Чӑваш Енре ҫыхӑну инфраструктурине аталантарнипе пӗрлех унӑн пахалӑхне те лайӑхлатмалла. Ун пирки республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа Ростелеком пӗрлешӳ вице-президенчӗ Дмитрий Проскура тӗл пулса калаҫрӗҫ. Тӗлпулу тӗп тӗллевӗ виҫӗ енлӗ килӗшӳ тӑвасси пирки пулчӗ. Раҫҫей Федерацийӗн ҫыхӑну тата массӑллӑ коммуникацисен министерстви, Чӑваш Республики тата Ростелеком компани пӗрле пӗтӗҫсе Чӑваш Енре инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртесшӗн. Инвестици проекчӗ хута кайсан республикӑра ҫыхӑну инфраструктури ҫӗнӗлле аталанмалла. Аякра вырнаҫнӑ ялсенче ҫыхӑну пахалӑхӗ ӳсмелле. Тӳре-шара ырӑ пуҫарӑва ырларӗ, ӑна тӗплӗнрех пӑхса тухма палӑртрӗ. Федерацин ҫыхӑну агентствипе Ростелеком пӗрлешӳ халӑха универсаллӑ ҫыхӑнупа тивӗҫтерес тӗлӗшпе килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Документра улшӑнусем кӗртнине палӑртнӑ. 2014 ҫулхи ака уйӑхӗнчен пуҫласа Ростелеком пӗрлешӳ ҫыхӑнупа тивӗҫтерес енӗпе пӗртен-пӗр универсаллӑ компани шутланать. Контракт тӑрӑх 148 таксофон универсаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерӗ тата Раҫҫейри 21 пин пунктра интернета тухма пулӗ. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет 327 чӑваш ялне оптика ҫыхӑнӑвӗпе ҫитӗ. Чи малтан ҫак ҫӗнӗлӗх Комсомольски районне ҫитмелле. Кӑҫалхи иккӗ-виҫҫӗмӗш кварталсенче оптика 19 яла ҫыхӑнтармалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Евгений Анисимов.